Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Ukraina NATO yolunda cüratnen areket ete ve yañı silâlar işlep çıqarmağa devam ete. Şu cümleden raketalar. Bu aqta Ukraina prezidenti Petro Poroşenko ukrain telekanallarına bergen intervyüsinde dedi. Devlet başı Ukraina NATOğa Avropanıñ on eñ semereli ordular cedveline kirgenini ve bütün bölge telükesizligini imaye etken ordu saibi olğan tam ortaq kibi ketkenini qayd etti. Ya jinki, voinı. Biz NATO yolunda cüratnen areket ete. Ukrain toplulığına bu ıntıluvımızda qol tutqan içün minnetdarlıq bildirmek isteyim. Men teklif etken deñişmeler kirsetilüvi aqqındaki qanun leyhasına qol tutqan parlamentke de minnetdarım. Bunıñ sayesinde bir qaç afta evel devletimizniñ Esas qanunına kerekli deñişmeler kirsetilgen edi. NATO ortaqlarımız ile işbirligimiz, bu prezident programmasınıñ tam amelge keçirilüvidir. Vaqtınca ateşni toqtatuv aqqında añlaşmaq, bu artıq on doquzıncı ıntıluv. Donbassvta vaziyetni üç taraflama kontakt gruppasını martnıñ sekizine keçer gecesinden başlap vaqtınca ateşni toqtatuv aqqında añlaştılar. Bu aqta üç taraflama kontakt gruppasında Ukraina temsilcisi İrina Geraşenko haber etti, konferentsiya Skype vastasınen keçirildi. O, yedi saattan ziyade devam etti, Ukrainanıñ Yevgeniy Marçuk temsil etti, Rusiye temsilcisi Grızlov ise añlaşmalarda iştirak etmedi. Geraşenko bu areket Kreml konstruktiv areketlerge azır olmağanını da daa bir kere isbatlağanını dedi. Amma vaqtınca ateşni toqtatuv aqqında añlaşma bozuldı. Donbass vaziyeti üç taraflama kontakt gruppasınıñ añlaşmasına baqmadan isyancılar ateş qullandı. Saba saat onda Lugansk vilâyetiniñ Krımske qasabasında ateş astında qaldı. Ukraina Mudafaa nazirliginiñ spikeri Dmitro Hutsulâk haber etkenine köre, Ukraina askerleri arasında elâk olğanları yoq, tünevin ise Donbassta beş asker yaralanğan edi. Rosiysko-okkupatsiyni viyska zdiyснили 18. Rus işğalci orduları ukrain mevzilerine qarşı 18 kere ateş açtı. Duşman 14 kere Minsk añlaşmalarına yasaq etilgen ağır silâ qullandı. Umumen 152 millimetr kalibrlı artilleriyadan on kere ateş açtı, 109 mina taşladı ve tanklarğa qarşı raketa komplekslerini qullandılar. Aman-aman bütün Venesuela yarıqsız qaldı, bu memleketniñ 23 eyaletinden 21 danesi. Paytahtnıñ bir qaç metro stantsiyası ve ava limanı elektriksiz. Bu aqta yerli haber vastaları bildire. Amerika Birleşken Devletleri devlet kâtibi Mayk Pompeo qaza içün Venesuela prezidenti Nikolas Maduronı qabaatladı. Memleket akimiyeti bildirgenine köre, qaza sebebi gidroelektrostantsiyalarğa diversiya yapılğanıdır. Yerli kanallarnıñ iç birisi bunıñ aqqında bir şey aytmay, bir türlü haberler yoq, bir şey bilmeyik. Tükânğa azıq mallarnı almaq içün çıqtıq, bizni quvdılar, ketiñiz dediler, çünki tükân hadimleri bizge bir şey satıp berip olamaydı. Memlekette bir felâket. Nikolas Maduronıñ altı yıl devam etken prezidentligi vaqtında Venesuela büyük iqtisadiy ve gumanitar buhran vaziyette qaldı. Memlekette azıq malları, ilâc ve iş yerleri yetişmey. Amma buña baqmadan, Maduro halqara gumanitar yardımınıñ qabul etilüvinden red ete ve bu memleketke istilâ olğanını bildire. Yanvarniñ 23-nde muhalifet firqası yolbaşçısı ve parlament spikeri Huan Guaydo özüni Venesuelanıñ muvaqqat devlet başı olaraq ilân etti. Amerika Birleşken Devletleri, Kanada ve daa 19 memleket oña qol tuttı. Olar Maduro istifağa ketkenini talap ettiler. Maduro prezident vazifesini terk etmege red ete. Oña Suriye, İran, Qıtay, Türkiye, Belorusiye ve Rusiye qol tuta. Pol Manafortnı qararen dört yıl apis cezasına mahküm etildi. Qarar Virciniya eyaletiniñ Aleksandriya mahkemesi çıqardı. Bundan ğayrı, Donald Trump saylav kampaniyasınıñ sabıq başı yapqan zararı içün Amerika Birleşken Devletleriniñ devlet bücetine 24 million dollardan ziyade miqdarğa tezmin etecek ve 50 biñ dollar cöreme ödeycek. Manafort dolancılıqta, qanunsız lobbizmde ve bergi parasınıñ ödememesizlüvinde qabaatlanıldı. Qararnı ilân etilmezden evel Manafort mahkemecige şefqat köstermek rica etti. Martnıñ on üçünde Vaşington mahkemesi Manafortqa daa eki cinayet içün üküm çıqaracaq. Bu gizli kelişme ve şaatlarğa basqı, bu müddelerge köre o, özüniñ qabaatlını daa keçken sene qabul etken edi. Tort, dondurma, şokolad ve qamır mahsulatı pişirüv tehnologiyaları, Ankarada azıq sanayısı dünyasınıñ yañılıqlarınıñ dadını bilmek mümkün olğan bir sergi açıldı. Bu sergide bizim mühbirlerimiz de bulundı, tafsilâtlıca nevbetteki levhamızda. Qamır mahsulatları qoqusı, kilolarnen şokolad qanfetleri ve lezetli şeyçikler azırlağan onlarca aletler, Ankara şeerinde ihtisaslı furuncı ve konditerler öz eserlerinen maqtana ve zemaneviy tehnologiyalar ile tanışa, bunıñ ile yañı ortaqlar qıdıra ve raqipleriniñ işlerini ögrene. Bir-birleriyle boy gösterdiği bir platformdur, bulvardır. Biz de haliyle markamızı tanıtmaq hem Türkiye'ye hem dünyaya ithalat, ihracat konularında alış-veriş yapmaq içün böyle fuarlara qatılıyoruz. Tatlı aşlar sergisi 10.000 metr kvadrat meydanını sarıp aldı. Er bir bölük özcesine ayrette qaldıra. Bazılar yekâne retseptler vastanen azırlağan şokolad ve qanfet lezetini baqalar, digerler bir qaç daqqa içinde bir çoq qurabiye azırlağan konveyer işini seyir eteler. Aydanur endi bir yıl qadar şokolad yapuvnen oğraşa. Kıbrısde bir qaç tükân açtı, amma ale daa özüni bu saada acemiy kibi duya. Şunıñ içün bu kibi tedbirlerni daima ziyaret etmege tırışa. Portakallı çikolata bu. İçine portakal kremasıyla yapılmış ama %100 doğal olduğu için yoğun bir şekilde hissedebiliyorsunuz portakalı. Çok lezzetli. Sergige yañı ğayeler ve tehnologiyalar peşinde olğan ukrain Yuliya da kelip çıqtı. O, İstanbulda bir qaç konditer fabrikası saibi ola. Ya sobirayu kontakt. Men alâqa malümatı toplayım, istisalcılar ve mallarnen tanışam. Çünki tek bu yerde er şeyni bir yerde körmek mümkün, aletler, tendentsiyalar. Bu bütün bunı birden teñeştirmek. Sergige tatlı aşlar sevgenler toplaşa. Bu yerde tatlı aşlarnı ne qadar isteseler aşay bileler. Sergi martnıñ onuna qadar devam etecek. Teşkilâtçılar sergini tahminen 20 biñ adam ziyaret etecegini bekleyler. İnna Kosinskaya, İmran Üseinov, İdiyek Ataman, Ankara, UATV. Bu daqiqa bu soñki haberler edi, daa tafsilâtlıca malümatnen siz bizni UATV saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!